saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, saa sya kũkwata vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Katwamba kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma Kenya Kwanza kuma Ũkamba kũthuthya mbaĩ ya Mũkamba ĩtaanĩsye na ũlei na kũlika silikalĩnĩ. Kyama kya UDA kumbũla kana nĩkĩseũvisye nzama syĩ mwanya sya kũtetheesya kwaĩlya maendeeo kauntinĩ ya Kitui. Atongoi kauntinĩ ya Lamu kũtũla mũtĩ seneta wa Nyeri Wahome Wamatangi ĩtina wake kũweta kana mavithũkĩo ala methĩĩtwe maikũsĩĩwa Lamu ti ma ĩkundi ya kĩũmaamai ya Al-Shabaab. Na silikalĩ ya kaunti ya Makueni na ĩkundi ya Red Cross kũnenga maovisa moo maũvundĩsyo ma kũkitana na mbanga ĩvindanĩ ya mbua. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tiũmanyĩthye nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Atongoi ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmakũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩtaanĩsye vyũ na ũteti wa ngalĩko ya ũlei ũla ũtaingwa kĩeleelo kya kĩmaendeeo na kũkwata mbau Mũsumbĩ William Ruto nĩ kana yĩunĩke na maendeeo onthe ala ĩtũaa yĩthĩa nthĩnĩ wa silikalĩ syonthe mbĩtũku. Nthĩnĩ wa ũmbano wa asomi kuma kaunti ya Makueni ũla watwaĩiwe mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩ mũandĩki mũveanĩ wa silikalĩ sya mĩtiũũko Mwandu Terry Mbaika, atongoi aa nĩmathingĩlĩĩla kana Mũsumbĩ Ruto ena wendi mũseo wa mbaĩ ĩĩ na ngwatanĩo ndũmu ya atongoi vamwe na ene nthĩ kuma Ũkamba nĩ kũtetheesya kũalyũla Ũkamba kĩ-maendeeo. Benjamin Mwaka na maũvoo aa. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ wa asomi kuma kauntinĩ ya Makueni na ũla wĩvikĩtwe nĩ atongoi asakũe ala manaĩ ivĩlanĩ kulanĩ mbĩtu o ũndũ ũmwe na ala President William Ruto ũvikĩĩte kwolota mĩvĩanĩ na ngavani kĩvathũkany'o sya silikalĩ kwa oyu, mũandĩki mũteneka mũvĩanĩ wa silikalĩ sya mĩtiũũko Mwandu Terry Mbaika nũlilikanilye asomi aa kana Mũsumbĩ William Ruto ngoonĩ yake ndaaũlwa nĩ mawatho ala waandĩkanie na andũ ma Makueni ĩvindanĩ ya kampeini. I remember one time seated with Veronica Nduva telling the president, "Mr. President, please, tufanyie hawa watu wetu wa Makueni, wa Ukambani kazi. Labda next time watatupigia kura mingi." And the president categorically said, "I don't need to do those projects for the votes. Hao watu wanahitaji kusaidiwa. They need development." And the projects are there, very well earmarked for implementation. I think we have time. We have just finished one year in this administration. Atongoi anene silikalĩnĩ ala me kyathĩnĩ kĩĩ ũmwe kwa ũmwe maitw'ĩka ũneeni ũũ na kwathana kwĩkala maimũlilikany'a mũsumbĩ ĩũlũ wa kũthengeesya maendeeo Makueni. Nĩmakũlilye asomi aa o ũndũ ũmwe na ekali ma kaunti ya Makueni kũtw'ĩka silikalĩ ya oyu na mũĩkĩĩo kana nĩkũthi kwĩanĩsya maũndũ onthe yathanie ma mwene nthĩ kauntinĩ ĩno. We want to assure you that the government is committed kwa maũndũ amwe. Mwĩ professionals, you're business people. Pending bills will become a thing of the past. Let us not be afraid to do business with government. This is time to build relationships, to build partnership with the government. So I want to appeal to you, tafadhali, kwa heshima, we support the government of the day, na sio wakati huu tu, mpaka tuendelee mwisho. Watu wengine wakifanyiwa kazi, hata sisi tuko kwa laini ya kwanza. We can only bargain for more when our conversation is aligned. O na ũu wĩ o vo, mĩthyũmũ ya ũteti yĩyĩema kũthengeesya maaũ ũmbanonĩ ũũ. Aingĩ ma ateti ala maneenie nĩmathingĩlĩĩile kana silikalĩ ya oyu yĩthĩwa kĩvĩlanĩ kwa myaka 10, na ekali ma Makueni mavĩtũkany'a masavu vanini, meyĩthĩa ĩimanĩ ĩthũku mũno ya ũkya ĩtina wa myaka ĩĩ 10. Serikali imejipanga 10 years ni ya Ruto. Please, Tusidanganywe. Tufanye ile inatupasa kufanywa, tuingie kwa serikali. Matters of budget, matters of policy, matters of all those things, we know that a government that is sitting is responsible for them. So if we seriously want the things that we are asking for, I believe, I think that we have to engage the government. So it becomes much easier when you are stakeholders in the government, because then it is no longer a request. You are demanding a share of that particular government because you participated in forming that government. Because there is this school of thought that it doesn't matter whether you are in government or not, the government should work for everyone. Wrong. A lie. You can never say that investing in a government doesn't matter. It does matter. Katĩ wa makũlyo ma asomi aa kwa silikalĩ ya oyu me ĩũlũ wa mĩvango ya President ĩũlũ wa kwaĩlya network ya valavala, masivitalĩ, kĩw'ũ, kĩsomo na kũmina mũinũ wa kaũ wa andũ na nyamũ sya kĩthekanĩ kũya Kibwezi. Under infrastructure, we identified our project number one is the Emali Ukia Junction Road. Tuandae one more station, and even if we get more, the better. So we need more stations for SGR. There is something called human wildlife conflict. Tafadhali, tafadhali, tusaidiwe huko chini. The whole of Makueni, we don't have a single teachers training college. I want to commit on behalf of the Deputy President and our President that everything that we committed to in the economic charter that was signed in Wote, and later at the Catholic University, because that's where they were all, the president signed all of them at Catholic University. At night like this, all the 47 counties, he is very focused to make sure, and that is why he wants an appraisal back with the people and a review of those economic charters. I can commit on behalf of the President and the Deputy President that the Kenya Kwanza government shall walk and work with you to change Makueni. Vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũandĩki wa kyama kya UDA kauntinĩ ya Kitui, Alfred Wendi, nĩwaumbũla kana kyama kĩĩ kya UDA Kitui nĩ kĩinakwata ayumbe aingĩ, ateo mo ta atongoi ma kyama kĩĩ me mũamba na mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩmaseũvisye nzama syĩ mwanya mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ila ikũtetheesya silikalĩ nene kũtwaĩĩsya maendeeo kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwamenda ayumbe ma kyama kya Wiper kuma Kitui kũleelya mũũngamo woo na kũthũkũma na silikalĩ nĩ kana kaunti ya Kitui ĩkwate maendeeo. Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ. Mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA vaa kauntinĩ ya Kitui, Alfred Wendi, aineena na andĩki ma maũvoo mbee wa kũsemba syĩkalonĩ syĩ mwanya na minista wa ũtalii kũya Bomas Ilovi, nĩwaweta kana kyama kya UDA nĩkĩseũvisye komitii syĩ kĩvathũkany'o ila itongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũtetheesya kaunti ya Kitui kũkwata maendeeo kumana na kwĩthĩa kaunti ĩno ĩtanaĩkwata ayumbe aingĩ ma kyama kya UDA. Nĩtũnekalile nthĩ na mũnini wa mũsumbĩ na twakwatĩanĩa kũete maendeeo Kitui. Twa form committee, committees isu syĩvo, kĩla ministry na committee. Nĩtũnoonie kana maendeeo matonya ũtilĩka. Nũndũ nakyo kyama kya Wiper kĩna mĩao ĩtaĩlwe kwĩmbwa yĩvo, nĩmo vata ambunge ala masakũiwe methi kwĩkala nthĩ na mũsumbĩ matwosee maendeeo. Yu naitũ ta anene ma kyama kya UDA vaa Kitui na ta professionals, nĩtwendie twekala nthĩ na mũnini wa mũsumbĩ, na atũnenga mwanya, na atũfomea committee, na committee isu mĩtũkĩ mũno nĩsyũngazetwa, nĩ kana wĩthĩwe maendeeo ala maĩle ũvikĩa mwene nthĩ nĩmavika. Wendi nĩwamenda ayumbe ma kyama kya Wiper kũleelya mũũngamo yoo na kũthũkũma na silikalĩ ya William Ruto no kana kũkwata maendeeo mate kwĩkwatya kĩnandũ kĩla monengwe nĩ silikalĩ, ĩmenda kwĩthĩa na ũnyanya wa vakuvĩ na atongoi ala me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, no kana isio syoo kũkwata maendeeo mbeange. Nasye kana Kitui twĩ na ambunge asakũe, na aingĩ moo masakũĩtwe nĩ kyama kitũ kya Wiper. Na nĩngwenda nasye kana nĩkũlye ambunge ano mathũkũme na silikalĩ, kana tũmonie ũndũ tũthũkũmaa silikalĩ. Nũndũ mo andũ ala twasakũie matũthũkũme, meteele o tũla tũvesa twĩ katĩ ka budget, maũthi kũbulldoze. Ũthi wa silikalĩ wendaa kwĩkwikitanĩwa, na ithyĩ tũlikile vyũ tũkwikitania, nĩ kana nake mwene wa Kitui, mwene nthĩ wa Kitui ũthee nĩwatetheka ũndũ vatonyeka. Nthĩnĩ wa syĩkalo ii ila syũtwawa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ kũya ĩsangĩonĩ ya Bomas mũsyĩnĩ wa Ilovi, methĩwa meinengane amwe ma mathĩna ala makwenda silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩthĩnĩkĩe, vala maweta kĩw'ũ na malelũ nĩmo maũndũ ala ma mbee kũneenanĩw'a kĩkalonĩ kĩu kya ũmũnthĩ ũtukũ, na kĩla kĩkwĩthĩa kĩtongoew'e nĩ minista wa utalii Penina Malonza, ũla ũkũmatetheesya atongoi aya ma UDA Kitui kũĩkĩĩthya kana Kitui nĩkyakwata maendeeo. Mawĩoo tũkomana na minista witũ waziri, wĩthĩwe twaneenea maendeeo ma Kitui. Na agenda yitũ ĩla nene mũno nĩ kĩw'ũ. Agenda number 1 nĩ kĩw'ũ, agenda number 2 nĩ kĩw'ũ, agenda number 3 nĩ kĩw'ũ. Ĩtũthĩnĩtw'e nĩ kĩw'ũ. Amwe itũmĩtwe manũie nũkua matũngi ta mang'oi. Twenda twetwe dams mbingĩ vaa Kitui na boreholes. Kwoou wĩoo twĩthwa tũineenesya maũndũ ma kĩw'ũ na valavala mũno mũno. Silikalĩ ĩla ĩnavĩtĩte nĩnambĩĩtye lelũ ũũ wa Kitui Kibwezi, lakini nĩmwĩsĩ lelũ ũsu ũkwamĩte vaaya kwa Sikũ. Na nĩwaĩle ũkwatana na ũũ ũngĩ umĩte Kanyonyo, ũũ wa kũthi Mwingĩ, syĩkwatanĩe vaaya Mbondonĩ. Katika department, committee ya malelũ, lelũ ũsu nĩtũsĩsye mũno nũndũ nĩtwĩsĩ nĩũthi kũvingũa transportation na ũkui wa andũ, kenda wĩse kwĩthĩa Kitui na Mwingĩ, vandũ va kwĩsĩlaa kũu kwasa nĩmotilĩla vaa katĩkatĩ. Lelũ ũũ umĩte Matinyanĩ, ũkesĩla, umĩte Syongela, ũkesĩla Matinyanĩ, wathi Tulia. Lelũ ũsu naw'o wĩ katika nini yitu, katika agenda yitu ya syĩndũ ila imwe tũthi kũneenea mũsumbĩ wĩse kwĩthĩa nĩsyeka ata. Ĩngĩ nĩwaweta kana kyama kya UDA nĩkĩkwĩthĩa kĩitwaĩsya ũnyuvani wa atongoi mweinĩ wa Disemba, ĩmenda w'onthe ũla ũkwenda ũtongoi wa kyama kĩĩ aĩle kwĩthĩa e memba no kana kũkwata mwanya wa ũtongoi kyamanĩ kya UDA. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Imwe sya ndongoi kauntinĩ ya Lamu nĩsyaumanĩa vanene ũneeni wa seneta wa Nyeri Waome Wamatinga kũatĩanĩa na ĩvithũkĩa ya oyu mĩtũkĩ isionĩ sya Lamu, vala nthĩnĩ wa mbunge ya Senate, seneta ũũ ũnawetie kana ũvithũkĩi ũũ ti wa ĩkundi ya kĩũmamai ya Al-Shabaab, ĩndĩ nĩ wa ngavana wa kaunti ĩsu Issa Timami wa kwenda kũng'uthũla mbaĩ ya Ekũyũ ĩla ĩkalaa kauntinĩ ĩsu. Maineena kauntinĩ ya Mombasa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya Kiislamu SUPKEM, Sheikh Mukhtar, ndongoi ii nĩsyaweta kana ũneeni wa ndongoi ii ti wa w'o, na kana nũtonya kũete mũaanĩko kwĩ mbaĩ kĩvathũkany'o ila syĩkalaa kauntinĩ ĩsu ya Lamu. Angelina Muse na maũvoo aa. Ndongoi ii nĩkũweta kana ũneeni wa seneta wa kaunti ya Nyeri Wahome Wamatinga kana ti wa w'o na kana ũvanĩtwe kũaany'a mbaĩ kĩvathũkany'o na ila syĩkalaa kauntinĩ ĩsu ya Lamu. Maneno haya ambayo yamezungumzwa na Seneta Wamatinga ni maneno ambayo hayana ukweli na ni maneno ambayo yamelengwa kuleta husma baina ya makabila tofauti yaliyoko ndani ya Lamu County, na haswa yanamaanisha kwamba matukio haya yanaongozwa na gavana wa Lamu akiwa anaungwa mkono na makabila asili ya kaunti hiyo. Sisi kama viongozi wa Lamu tunataka kusema kwamba hayo ni maneno ambayo hayana ukweli, ni maneno yamezungumzwa kwa nia mbaya na ni maneno ambayo yana malengo mabaya dhidi ya jamii asili za watu wa Lamu. Ĩngĩ nĩmaweta kana ũũ nĩ ũteti ũla ũvanĩtwe kũmwanangĩa ĩsyĩtwa ngavana wa kaunti ĩsu, Issa Timami, vate na ũkũsĩ wa kwĩana. Twamwambia, twajua huyu ni gatekeeper. Politician ni gatekeeper. Yeye angalia 2023. Ataka azungumza maneno loose tongue, ambayo kwamba athari yake ni mbaya sana, kwa kumsaliti gavana wetu bila ya ushahidi wowote, tena amsaliti mahali ambapo gavana yeye mwenyewe hawezi kwenda kutoa ushahidi, wala hana ushahidi wowote. Ndongoi ii nĩsyaweta kana ũvithũkĩi wa ũmamai kauntinĩ ya Lamu nĩwĩthĩĩtwe wĩ thĩna mũnene, na kana ndongoi nĩsyaĩlĩte kũeka kũlikya maũndũ ma ũteti na kũmantha nzĩa sya kũkitana na maũndũ ma ũmamai, kũĩkĩĩthya kana ũsesei kwĩ ekali ma Lamu nĩwakwatĩkana. Kwamba Lamu, North Eastern, wana boda na Somalia, na shida iko ya terrorism. Hatutaki politicians wajaribu kurusha boli kwa watu wengine. Hili si jambo geni, na wasijaribu kumweka gavana wetu, kumtia doa gavana wetu. Amekaa na jamii zote kwa amani. Tangu leo sisi wenye ng'ombe hatuwezi kuingia kwenye msitu wetu kwa sababu ya jina la terrorism. Tumekatwa miguu, uchumi wetu umekuwa hauna maana yoyote. Barabara hatuwezi kutembea tunavyotaka sisi. Leo barabara ya Kiunga mpaka leo imefungwa. Kuna kuuawa sampuli gani zaidi ya hivi inavyoendelea? Kavindanĩ kau nĩmaweta kana ve na vata wa mũvĩa wa ũsesei kũlikĩlĩla katĩ na kũmina ũvithũkĩi wa ũmamai na ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo mũnene kwĩ ekali ma kaunti ĩsu. Tumefanywa masikini, tumefanywa masikini katika miji yetu. Imekuja serikali ya Kenya Kwanza kutaka kuangalia vipi itatutatulia. Wale mahasidi wataka kutuendeleza sisi tubaki kuwa masikini, wamekuwa wameisimama wakianza Senate House. Sisi twaelewa mdomo wa Matinga si wake, ni mdomo wa watu walioko nyuma na baadhi walioko Lamu. Hii ni mipango yataka kutumeza sisi makabila madogo. Hakuna jambo lolote. Hii ni mipango wanakutana ili kuhakikisha kuwa vipi tutaweza kuimiliki ile Lamu County. Na sisi twawaambia, hilo halitopatikana abadan. Tutaenda pahala popote mpaka koti ya ulimwengu. Ũũ nĩ ĩtina wa imamai sya Al-Shabaab kũvithũkĩa kĩsio kya Withu kwĩ Wakatatũ, vala mũsungi wa sukulu wa mũsingi wa Majembeni ũnaũaiwe, na nyũmba mũonza kĩsionĩ kĩu kũkwatw'a mwaki na kũtia ene nthĩ mate na mawĩkalo. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee nĩ kana maovisa ma volisi kuma kĩsionĩ kya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmaendee kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa andũ atano ala mewetwa ta mavithũkĩie kĩsese kĩmwe kya mauta kĩsionĩ kĩu mekĩte ngũa sya maovisa ma volisi ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Athũkũmi ma kĩsese kĩĩ kya mauta meweta nzangili isu ta itiie sya movany'a ĩtina wa kĩsese kĩu kya mauta, vala maovisa ma volisi meweta kana no silingi 5,100 syũyiwe nĩ ing'endilĩ isu ĩtina wamo kũemwa nĩ kũvingũa ĩsandũkũ ĩla yĩawa mbesa kĩsesenĩ kĩu kya mauta. Kwa kuamkia usiku wa leo, tumepata shida kama mimi askari wa hii petrol station, tukavamiwa na wauni. Walikuwa wamevaa sare ya kijeshi, sema ni polisi, full combat, madoadoa, madoadoa, na kwa kofia walikuwa wamevaa maski ambao inaonyesha macho peke yake, lakini huku wameficha uso. Sasa wakaja, mara ya kwanza walikuja kwa yule attendant, yule jamaa wa kuuza mafuta, wakamshika. Wakati walipomshika, sasa wakaanza kunianda, manake wana target soja. Imekuwa mwendo wa saa 7:30 hapo, wakati tuliamua kutest alarm yetu kama inafanya. So the response tulipata, walikuja kama polisi. Tulidhani ni polisi wamekuja, kumbe ni wakora wakatuvamia. Mimi nilikuwa nimeketi pale mbele, wakanichukua, wakanipiga kofi, wakanipeleka huko nyuma, wakaanza kunifunga, wakachukua pesa nilikuwa nayo na simu yangu pia wakachukua. Hivyo wakaniacha pia, wakafungafunga mwenzangu hapa hivi. So after hapo, polisi wakakuja, wakaturescue. Usiku wa jana kuamkia leo, tumevamiwa hapa kitu saa 8 hivi. Tulikuwa tayari tumepress alarm, tukaangalia venye watareact, wakakuja, walikuwa watu sita, ha? Sita. Wawili walitokea hapa, watatu hivi, Amos alikuwa ameketi pale hivi. Wakakuja wakampata. Sasa yeye kuwaona akanialert, wamekuja na askari. Mimi kuangalia, nikaona wamemshika, nikajua huku tumevamiwa saa hii. Sasa dakika dakika wakakuja tu, nilikuwa nimeketi hapa hivi, wakanishika, wakaendea soja, mi sijui sasa soja aliachwa nyuma yangu. Amos mbele, tukapelekwa pale, wakaninyang'anya simu, Wakaja wametufunga, kukakaa hivi around 10 minutes hivi, SGA wakakuja, tukasikia hao majamaa wanarukia fence hapo hivi, wakahepa. Na ĩndĩ twĩkwatya ũkunĩkĩli nũĩkwa nĩ kana nzangili isu kwosa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Tũisonga na mbee nĩ kana kaũntĩ ya Makueni ũvonge wa kũkitana na mbanga yĩ mwamba na ikundi ya Red Cross kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsye maũvundĩsyo kwa maovisa ma mĩvĩa yoo ĩũlũ wa kwovosya andũ ala matonya kwĩyĩthĩĩla mbanganĩ sya kũkuwa nĩ kĩw'ũ. Maũvundĩsyo aa nĩ kwondũ wa kwĩyũmbanĩsya mbua nene ya El Nino, vala maovisa aa mendaa ene nthĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Makueni kũtũmĩa namba ila manengetwe sya kũlivoti mbanga, ĩngĩ maithuthw'a kwĩkala vaasa na mbũsĩ ila syĩ na kĩw'ũ kingĩ. Caleb Kyalo na maũvoo aa. Nĩtwĩyũmbanĩtye kwondũ wa kũthĩnĩkĩa mbanga ila itonya ũkany'a na mbua mbingĩ kaũntĩ ya Makueni. Nĩ ũneeni wake Engineer Martin Kĩtavi, ũla nĩwe director mũnene ũũngamĩe maũndũ meũkonya mbanga kana emergency, kavindanĩ kala wavulana na maovisa kuma mũvea wa Red Cross na mũvea wa silikalĩ ya kaũntĩ nthĩnĩ wa kumya maũvundĩsyo ĩũlũ wa kũthĩnĩkĩa mbanga ila syumanaw'a na kĩw'ũ. Nĩkwatĩte mũneewie kana twĩna, nĩtũkũ expect El Nino rains. Na ĩla tũnakwatie ũvoo ũsu kuma kwa andũ ma weather, ta county nĩtũvangie mũpango wa ũndũ tũtonya kwĩyũmbanĩsya syĩndũ sya emergencies. Nũndũ nĩtũkũ expect kwĩmbwe na floods kũu karibu na mbũsĩ, nĩtũkũ expect masilanga matũle, nĩtũkũ expect mĩsyĩ ĩmwe maybe kwĩmbwe na floods like ũndũ twembwie in 2018. Na kwondũ ũu ta silikalĩ wa Makueni County Government nĩtwĩkĩte mĩtalatala ta ĩno. Number one, as the lead department ya special program na emergencies, nĩtũcoordinatĩte andũ ala relevant ta Red Cross, twĩthũkũma kwa vakuvĩ mũno na Red Cross, andũ ma National Disaster Management, na department ila concerned like health, agriculture, malelũ, nũndũ tũ expect malelũ amwe matilwe nĩ mbua, twese ya kwĩ communication. Masilanga nĩtũkwona nĩmatonya kũkua, na tũnaĩ na conversation na andũ ma water, nĩkenda wĩthĩa machines syĩ standby, masilanga meenda kũtũla, tũkoko repair. Katĩ wa isio ila meĩtha mavanĩĩe kũsyaĩĩsya mũno nĩ mbũsĩ ila ivingaa vamwe na masilanga. Patience Kĩtonga nĩ mũũngamĩi wa Red Cross kaũntĩnĩ ĩno ya Makueni. Nĩwasya kana o naw'o mũvea wa Red Cross nũkwatĩanĩa na silikalĩ wa kaũntĩ kwa vakuvĩ nthĩnĩ wa kũthĩnĩkĩa maũndũ meũkonya mbanga. And 24 of the 47 counties are listed as high risk areas. Makueni is one of the 24 counties that has been predicted to experience above average rainfall. So as an organization, we are partnering with the Kenya Red Cross and the county government and many other actors, Save the Children, World Food Program, to be able to prepare for the El Nino rains. So some of the preparedness activities that Kenya Red Cross is doing is basically what we're seeing behind here is pre-positioning our teams and giving them the skills and the capacity that they need. So behind us here today, we have an aqua rescue training that is going on for our Red Cross Action Team, and this is in conjunction with the county government of Makueni. Olu mũtesi ũkesa kwĩthĩwa kũmwe, kwĩthĩwa kwĩnaua, lakini kĩw'ũ nĩkyũkĩte na mbũsĩ mũtataĩe wĩse kwĩthĩa nũvinganĩiw'e. Ĩngĩ ona kũu kwĩ maia, masilanga, andũ maikalekye syana siende vu syĩsyoka. Nũseo twĩmbe twĩ na tahadhari, wĩse kwĩthĩa nĩtwemba twĩ avoid places ta isu. Katĩ wa maũvundĩsyo ala matwaiwe silanganĩ ũũ wa Kĩmbene, ũla wĩ Mwaanĩ vakuvĩ na taoni wa Wote, nĩ vamwe na kwovosya andũ ala matonya ĩtha mavingĩwe ngalĩko ĩmwe ya silanga kana ũsĩ, kana andũ ala masovoka mbũsĩnĩ na kĩw'ũnĩ kingĩ na matatonya kũthambĩa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, Wote, Makueni. Na ĩndĩ twĩsũvĩane na kĩw'ũ kingĩ kya mbua ĩsu yũkĩte ya El Nino. Twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku. Wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvea wa malelũ nĩvathĩte ilovia mbĩanu kwaĩlya malelũ ma ward syonthe 30 sya kaũntĩ ĩsu ya Makueni. Ũu nĩ kwĩanana na minista wa malelũ kaũntĩnĩ ĩsu, Engineer Sebastian Choni, ũla aineena kavindanĩ kala eĩvikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Makĩndũ, wendaa ene nthĩ ala masukumĩĩe mbio syoo vakuvĩ na lelũ kũnenga mwanya ũla wĩanĩte kwa malelũ kũtemwa. Ken Mũlinge nũkũelesya. Ainengana ngelekany'o ya wodi ĩĩ ya Makĩndũ, waziri ũũ wa malelũ kaũntĩnĩ ya Makueni, Engineer Sebastian Choni, nĩwaweta wodi ĩĩ ĩtetengewe silingi milioni 15 sya kũtema malelũ mayo nĩ kana kwaĩlya ũkui. Malelũ ma Makĩndũ nĩtũũmatema o mũno. Mwaka ũũ twĩ na milioni 15 ward ya Makĩndũ, na nĩtũũthũkũma malelũnĩ mũno. Tũtĩmathũkũma oyu tũĩ, lakini nĩtwĩvangĩte wĩthĩe ĩ mbua ĩno yũkĩte ĩtĩoleka oou, nĩtwalika malelũnĩ, twambĩĩe ngalĩko sya Kiboko, Mbiũnĩ, tũkĩte Kaliĩ, tũke kũũ Kawala, Kavatinĩ, Masalanĩ, kũya Kandenja, ku kw'onthe na vau Makĩndũ taoni. Lelũ ĩsu nĩtũũseũvya. Vaa yenda onthe ala malikĩle malelũ kwĩsĩla nzĩa ya kũsongya wio kwambĩĩsya kũtũngĩĩa wio woo ta tene na kũnenga ĩvuso kwa malelũ kũvĩta vataingwa ngusanĩsyo. Ũla wĩtha nĩkwĩtha lelũ labda wĩ matukũ ũtatemwa, wasongisye ĩkonge yaku welekele lelũnĩ, yenda unye ĩkonge yaku ũtũnge kĩthekanĩ kwaku. Kĩla mũndũ to wĩsĩ mũvaka wake, nĩ kana matinga maitũ mooka wĩthĩe nĩmatema lelũ sya standard. Vai maana ma kũtũma kalelũ ũkethĩa kaivĩtũkanĩa ngalĩ. Twenda ũtema lelũ nĩ kana wĩthĩe ũndũ tũitemete nĩsyeanĩĩa ĩla classification yendekaa, nĩ kana wĩthĩe o na itĩmanthĩwa mbesa nĩsyĩsĩkĩe mapunĩ ya Kenya. Kwoou nĩngũmũvoya vyũ wĩthĩe ĩla twambĩĩa ũkotema malelũ, mĩvaka yitũ nĩyĩsĩkĩe nesa, na nĩmwatũnenga mwanya tũmũteme. Ĩũlũ wa kĩĩ, ene nthĩ ala matũanie na malelũ ala meũtemwa mayendeka kwĩtĩkĩlya kĩw'ũ kwathũkwa mĩũndanĩ yoo nĩ kana kĩikaendee kwananga malelũ mamina kũtemwa. Tũitema lelũ, nĩwĩthaa tũtenda ũtaanany'a kĩw'ũ na lelũ. Kwa ũkũmũ kethĩaa tũtenda kwathũkya kĩw'ũ kĩlike mĩũndanĩ kwenyu, wĩthĩe mwatũnenga mwanya wĩthĩe twathũkya kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ kĩtĩ ndũũ na mĩũnda, lakini kĩndũ, kĩw'ũ kĩtĩ ndũũ na lelũ, lakini kĩ ndũũ na mĩũnda. Tũekei kĩw'ũ kĩlike mĩũndanĩ kĩtũtethye na kĩtuma malelũnĩ, nĩ kana malelũ maitũ masũvĩĩke. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlingi. Kumanwa na wongeleku mũnene wa syĩko sya ene nthĩ kwĩyumya thayũ Ũkamba wa Mwala, yu MCA mwoloote mbungenĩ ya kaũntĩ Masakũ, Irene Mulu, nĩwenda silikalĩ ya kaũntĩ na ĩla ya katĩ syĩthĩwe na walany'o wĩ mwanya wa kwaka isese sya kũnengane ũtao kwa ene nthĩ ala maendee na ũkũnĩka nĩ wingĩ wa mesilya sivitalĩnĩ syonthe nginya ila syĩ isionĩ sya ndũanĩ. Ĩngĩ, MCA ũũ nĩwakũlya ene nthĩ meyumĩlasye na kũnenanĩsya mathĩna ala maendee na kũmekũmbĩla vandũ va kwĩsa kũvikĩĩa kwĩyumya thayũ. Daniel Mwongela nũkũelesya. MCA ũũ ndaneenea kĩsionĩ kya Yathuĩ nĩwaelesya kana ve na vata mũnene wa silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaũntĩ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũiiti kwaka kũndũ kwĩ mwanya kwa ũnenganae ũtao kwa andũ ala mekwĩkumĩlwa nĩ wingĩ wa mesilya na makalika mũisyonĩ wa kwenda kwĩyumya thayũ. Katika za sub-county ya Mwala, kwĩna issues sya kana rates sya suicide syĩ ĩũlũ mũno, na mũno mũno nũndũ wa maisha momũ ala mekw'o. Lakini kya ũsengy'o mũno nĩ kana nĩ aũme, sana sana atumĩa kana ivĩsĩ nini. Kwoou nyie kĩla kĩngĩ ndonya ũkũlya nĩ kana atongoi maitũ tũkethĩwa maybe katika kĩla sivitalĩ wa sub-county, o sivitalĩ ii sya silikalĩ, twĩthĩwe na room ya counseling. Nũndũ andũ aingĩ mesĩla mawĩito maimbwa na mũndũ matonya ũneena nake. Kemba nĩtonya kwĩmbwa na counseling rooms, tũkembwa na volunteers ma, I mean, counselors who are volunteers, kana o ala matonya kũĩva makaandĩkwa no silikalĩ, ũkethĩa meva kũea andũ ngewa, nĩ kenda makatonya kũsolve issues syoo kũte kwĩyumya mathayũ. O ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana syĩko sya kũvukywa kwa syana nini nĩsiendee na kwĩkinyĩa, na kũlya asyai kumana na mũtuo wa kũsilĩla makoani mũsyĩnĩ ĩla kweethĩwa na syĩko ta isu, na kũkũna livoti maovisinĩ ala makonetw'e, nĩ kenda andũ ala mena mĩtuo ta ĩsu kwosewa matambya ma kĩ-mĩao na kũvetwa katĩkatĩ wa andũ. Mwala sub-county nĩtĩthĩĩtwe na mathĩna ma kũvukw'a kwa syana nini sya twĩlĩtu, na nĩenda kũthuthya asyai kana ekali ma Mwala kwembwe na thĩna ũsu, mũikavithe kana mũikatetee mũndũ ũla wĩkĩte ũu. Ta kesi ĩla tũnembwie nayo Kĩbaũnĩ, twĩmĩkashifu mũno nũndũ mwĩthi maybe mũka threaten mũsyai wa kana ku kana ũla ũsũvĩaa kana ku ku. Kwoou nenda tũkwatĩanĩe atongoi ma Mwala na ekali ma Mwala, syĩndũ ta isu syeethĩwa tũikakĩe. Tũ report kwa police station, tũ report kwa chief, tũ report kwa sub chief, nĩ kenda wĩthĩe kana ka kelĩtu nĩkasũvĩka. Kana kanini ka myaka 7 nĩ kana katetonya kwĩtetea. Kwoou ĩla naku mũsyai waumĩla, maybe wanewa o kĩndũ ũkilye, wĩmbwa wananga kana, maisha ma kana kau. Kwoou nĩmũkũlya kwa ndaĩa ekali ma Mwala, kĩndũ ta kĩu tũkyũkite mũno, na nyie ta mũtongoi wa mũndũ mũka, nĩũkyũkita kwa vyovyote vile. Area yakwa ya Wamũnyũ, kĩndũ ta kyu nyie ndikwenda nĩkĩw'e, na nakĩw'a, ngeyete na nĩkĩũkite na ndiũkitĩa right ya kana ka kelĩtu. Syĩko sya kwĩyumya thayũ, o ũndũ ũmwe na kũvukywa kwa syana no siendee na kwĩkinyĩa konanĩ syĩ kĩvũthonĩ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Wĩtano ũendee na kumw'a kwa ene nthĩ kwĩthĩwa me metho na kũkũna livoti ma kũũsĩa syĩko ta isu, o ĩngĩ makeyumĩlasya kũndũnĩ kũla kwaĩlĩte kũkwata ũtao va kwĩsa kũka na mũvango wa kwĩsa kwĩyumya thayũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Yathuĩ, Mwala, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Daniel Mwongela nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ nũkũlyo mũseo ethĩwa nĩweethĩwa na wingĩ wa mesilya, mantha mũndũ ũmwe mũnyanyau kana ndakĩtalĩ ũmũelesye nĩ kana wĩthĩe nĩwakwata ũtethyo. Naku watavw'a mũndũ aũtavye mathĩna make, ndũkatw'ĩke kameme ka ũmũtangaasa. Mũtethye. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na wikendi ya kwaĩla na kĩwĩoo kĩseo. Tiwa nesa.